Kardom pinibirtar jikha pinibirta thandang phi nili sami hombari kiling pi aprang si birtang ton pencepajir midam de aprang birtang kungpi arjikha. Langsumi pi nambor alang royalong dolong kawi penajok rat atum ki sungnang lapen kaningri. Karbi Anglong Morning Star Academic Kechengsi Football Academic Cup Kacepatepon. Dorsing Ronghang Lapen Bidasing Ingling Apan Kang Thum Karnipon. Birtang Kungpi Arjupon Igdara Phi Puthot Birtang Tonpen Cipajir Midam Sena. Lakha inkoi rapon nilip constituency kaparlo langsumi pi rong pho arong araratum dolong kawe lapen towar kawe pen kisung kipona. Langsumi pi along rong pho lake non head rong kimi kalilo. Ningkan phokep soselo labang so adim along rong kacho kimpen kedo. La rong pho men lake babu teron arong Mongol Singh tiso Biren tiso Sarthe lekthe lapen Hemari Singh narhenlo. Labang so arong ara datum hithile dunji kesole cheponji lapen osomar loga charli dunji aphansi tame nambor alang roy hat pet nangji. Bonsi tame isining dok meme abangke labang so alang roy along non puan sitame dolong avelang. Dolong kawe penajok barla por arwe janglote kache lengje aphan radatum kesung aning kanwang sitame chetong nanglo. Alang li tumpen pherangke atum kahumri damohut nangke pachini dona tengke ke damtang MLA kele kahut sitame Dr. Numol Momin langsomi piara daphan ke chakke jongse haidet lote dolong abangke nang kimpibet popusi chechak tekang pusi nang pachini dun. Bonta non anta ke klema saya moke pheklong le pusiako nang pachini duntu. Lasi hadak arong aradatum Karbi Anglong Autonomous Council kejake theke dingatum aphan kachoning ria bangke prabjin pen langsomi pi rong pho aradaphan matha pen dolong nang pinangji pusi kehang padopon. News Desk Report News 24 Karbi Anglong. Cungan ait pen keding jalam sidami tum laso arbe janglo pete la dilong langpon de titi engke netum school kitam kera semi siksak o lasi Karbi Anglong ki theki dinga tum sitame un anben netum arong apha ki senje phan tapen kera so dilong ki mesenje phan netum han prap netum han tison ki mesenje Bangso Amayalong APHLC Central Committee Mephu Jones Inti Kathar Chetongdun Anparta Organizing Secretary Kursing Timung Women Wings Ritukram Sapi Lapen Penangan APHLC Klem Bangatum Chetongdun si Me RDP dun Pini Bangso Amayalong APHLC Aphan Jakong Pangtang Jipu Don Prokep Ahem Tunatum APHLC Asongalong Chepa Ongdun Alang Litum Pen Kaning Jepona Tengke APHLC leadership atum kethek pame lapen aron kachini pame abang lasi nelitum APHLC along nangki don puta pherangke angno chethampon. News Desk Report News 24 Karbi Anglong. Pijok hi pulotante inglong asuk an Karbi chotkali inglong asuk an ke klai vet dosi heti la regional party APHLC aphan pi lap lete leitunge jok on elo aneli regional party tahala jaha tu regional pusi tahala tu bang akhai tu mate election papi thur dat titi la pahala tunge voter list bang mening thanang ji putar hala tum ning je la positionally APHLC pupunang kok le emetha kit hek dunlong tang ke dam ta party son ke japon pe ilit tuma leadership APHLC leadership abang kit hek pemela pen arona tang kachini pemela bang pu matha damsi nilitum kado kawe tum sudah alangli kejapon party along mate APHLC party along Ning hana dong along CPIML asong tumpen election monitoring executive amai kapadopon. Bangji labangso Assam State Assembly election aphan duana party ta chisikbom la penilitum party CPIML party ta non ke bangji election banke 17 bukajan LAC homosti banke nilifansi CPIML candidate nang pilo
lapen nili ke pil bangal halo jenon ke bang je election bangke kaddo kabe tikok tiki hongha bhangru kidu kelak ara doan stame la kaiketa rar phan ka chisong pi ka boria party CPIML party phasibut pining kipining athe bal halo je litum karbiang long long autonomous tera movement non tikuk tanglo katikuk bangal halo je sarkar atum BJP punon Congress atum punon labangso autonomous tera movement ko patikuk ja phan ka boria jainisi iltum pini katikuk lasinona batai bang autonomous tera movement puthot kapang tang thuja phan ratum thurpak pen CPIML party aphan vote pisi pahai vek na po athe bang la pahai vek si pahai na po lapen haje phan kachi sik to lapen nona batai nili election highway ki lapen nili phan CPIML party keremati kelena peli nili phan ke hai tiket senang pi lapen nili party nili phan hai ke haja kam claim po Karbi Anglong Morning Star Academy Kechengsi Football Academy Cup kachepati pon Phere Trokarni Nijang Karbi Anglong Morning Star Academy pen Kachepatir Pipon Kechengsi Morning Star Football Academy Cup Pangchengsi Kachepati pon Pini Kachepati pon lake Jengkha Morning Star Academy pen Dongkamuka Morning Star Academy atum angbong Chetan ponsi Dongkamuka Morning Star FC atum Gold Rock Thaponsi Chepa Hai ponlu Pini ke pathu ponalong Kasari Ferry on Teron Penja ponlin peme pen Langchari dun pemesi ing samjin pen pini Chepate ponlonglu Penap kapathu ponji lake semi-final angdengsi pathu ponpo Semi-final kapathu pon ke chengji lake Hamren Morning Star FC lapen Bothatlangso Morning Star FC atum angbongsi Chepate ponpo Lapen non-west Karbi Anglong Morning Star Academy atum anchotsi labangso football ka Chepate Academy Cup along Chepate ponchotji pusi pherangke pen birtalong pon News Desk Report News 24 Karbi Anglong